So morning guys. Bago pa ko ni mata na para sa akong higdaanan. Pero i-shout out na ko ang gabi na nag-shout out. Nilabi na. Ang nagpa-shout out Juna Garing from Bulawan. Muna, shout out guys. Robertson Anyag from Saluwagan, Ceres, Katipunan, Zamboanga del Norte. Shout out nyo dia. Baygoy. Shout out DCan Bolivar from Masidlacon, Dapitan City. Shout out nyo dia. Shout out Pablo Risa Humawak from Barangay Site na siya. Shout out ni Milvin Parangway from Gisukan, Ceres, Katipunan, Zamboanga del Norte. Wopcat.